kha Baibal a cawng lomi cu thawngṭha chim a ngah lo ti kha ka thei. Hrinṭhan loin thawngṭha a chimmi hi tah Baibal cawng lo hrinṭhanmi thawngṭha chimnak in hrinṭhan lo buin Baibal cawngmi thawngṭha chim maw a ṭha deuh zeitin? Mi hi mah biahalnak hi tlawmpal te kan hnulei zan kan chimmi kha keimah zong ka palh kho men cun a ngaih zong na ngaih sual kho men i Baibal siang na kai lomi nih thawngṭha chim awk si lo ti ka chim a si siah cun ka vun remh deuh a hau hnga tinak si hnga cu. I asinain atu ka vun ruah tikah hin Baibal siang a kai lomi nih thawngṭha chim hna hlah seh ti cu ka ti duhnak a si rua lo te ka ruah. Asinain thawngṭha chim pak in caan ka hmang lai na ti a si siah cun Baibal siang kai a hau ka ti tu khi si rua te ka ruah i biahaltu nih khan na vun theihthiam ning ka duh. Mah kha na vun theihthiam ah kan cun a tanglei kha cu lei awk zong a hau ti rua lo te ka ruah. I thawngṭha chim hi a piangtharmi paoh nih chim ding si. Sinain midang ka cawnpiak ve hna lai pastor bantukin evangelist bantuk hna na ti a si siah cun evangelist cu mah i kan theihmi lawng chim kha si lo i pastor cu kan theihmi lawng va chim kha si lo i an fian lomi vialte tiang va hrilhfiah ding dirhmun kha si caah kha bia kha dirhmun na phak khawhnak hnga ding caah si cun Baibal siang kai a biapitnak kong kha vun langhter ka duhmi a si ti tu kha nizan kan hnulei ka chim duhmi cu a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Pakhat. Mo pakhat te. Bible sianginn kai paoh hi piangthar an si lo. Bible sianginn kai zongah pianthar lo khawh si. Cucaah cun a biapi bikmi cu thawngṭha chimtu cu a pianthar hrimhrim awk si ko. Bible sianginn a on lo zongah mi sawhsawh te si zongah piangthar cu amah le a khap tawk tein phungchim awk a si. Asinain pa kannih ram ah cun Bible sianginn a kaimi tu kha usa kan pek i pianthar le thar lo kha kan ruat ti lo. Mah kan tlaunak si. Cucaah Bible sianginn a kaimi paoh cu a piangthar rua ti kan ruahmi zong hi tlau taktak si hei. Bible sianginn kaimi piangthar lo an tor. Bible a pom lomi an tor. Cucaah cun nihin Bible siang kaimi pi a awng paoh pastor lak ding a si lo i cawnpiaktu zong a lak ding a si lo i a cawnpiaknak zeimawzat ngeih hnu le theih hnu ah lak ding a si, ngeih ding a si ti hi. Cun Bible siang a chuak paoh zong nih hin ka au duahmah kho ve ti zong hi ruah ding a si lo ve. Cun sau deuh cu tinṭan ngeih i Khrihfabu lakah sau deuh cawlcak hnu ah phungchim hi i tim tawn a si lo. Khrihfabu hi a dam ngaingai hnga ti hi kei zong ka ruahmi si ve.